Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase, etia round up news janai dibo. President Ramnath Kovind pra Rashtrapati Bhawan, New Delhi te aji November 8 din 119 Padma Awards present korishe. Etu award list tu sata Padma Bhushan, 10ta Padma Bhushan aru 102 Padma Shri Awards ase. Awardees te 29 tu maiki, 16 posthumous aru ekta transgender thakishe. 119 awardees laga majote Nagaland laga former Chief Minister S.C. Jamir, kun panch bar State Chief Minister korishe, aru charta states laga former Governor thakishe, tai bi paishe Padma Bhushan Award Public Affairs laga field te. Padma Awards tu India laga sobse highest civilian honors ase aru annually de kuntu Republic Day laga eve te announce kore. Awards khan tu tinta categories te ase, Padma Vibhushan, exceptional aru distinguished service karne, Padma Bhushan, higher order laga distinguished service, aru Padma Shri, distinguished service karne de. Padma Awards tu sob field laga activities nahoile bi discipline te achievements khan recognize kore, kuntu te public service laga element thake. Prime Minister Narendra Modi aru Union Home Minister Amit Shah bi program te attend korishe. Public affairs field te veteran Naga politician, former governor aru five time Chief Minister Dr. S.C. Jamir pra bhal kam aru tai laga service dia nimte Indian President Ramnath Kovind pra Dr. S.C. Jamir ke nation's third highest civilian award Padma Bhushan dia opor aji Monday din former Minister Imkong L. Imchen aru K. Thire pra tai duijon laga khushi jonai dishe. Aibi etu laga detail report sabo reporter Aduna logote. No doubt, good news for all of us. Jamir's life story is something very notable. He has a story with a difference. Number one, he is a relentless fighter. He has met so many ups and downs in his life. Still, he could survive and came out with flying colors. I have also learned a lot from him. Basically, I'm also from his school. One very unfortunate incident was the assassination, life assassination attempt made on him was publicly known was four times. By the grace of God, he is still alive and kicking. We are all happy for that and grateful to our God. One of the most colorful, the politician, public leader, public servant among the Nagas. Besides his political activities, his writing is very strong. And then he loved writing. And that is also part of his talent. Therefore, I also had a very nostalgic working relationship with him. He is my teacher in many ways, and I'm grateful to him that I could learn a lot from him in my public life, in my public service. Therefore, today also, it is 90 years the Indian national government have given him due recognition of his contribution in the nation building over the years. It is befitting and then the justified decision taken by the government of India today. I'm extremely happy that the government of India has given him this type of recognition. I think all the Nagas, we should congratulate him for what he has achieved. Padma Bhushan is one of the highest civil award in the nation. And I think in my time, maybe this may be the last, I don't know. After my time, in the younger generation, if we can come to his activities and achieve that much. I don't know how could he do it all. The way from 16-point agreement right to governor in four, five states, four, five time chief minister. And also he has steered the Nagaland from the storm to a clear and peaceful state now. Tar laga history nisna ama khan ekjon aro olabole etia nai. Ama khan asol, in reality, what is the inner bimar? Bitor te ki bimar ase tai jani to. Naga laga history aru Naga laga future bi tai enika hole bhal hobo. Tai nijor sapna ekta to Naga manu ke sida tar bhabna te loi jai ase to. Itu ase aji veteran politician Dr. S.C. Jamir ke Padma Bhushan Award dia opor politicians, Nagaland politicians khan pra takhan la khushi jonai dia. Moi Adonai Hare with camera person Kheto Lano for Hornbill TV, Dimapur. COVID-19 bimar pra dunia sob te bishi digdar face kurishe, utu nishina Nagaland te bi utu bimar pra digdari pa bishi dikhi paishe. Utu hua homoi joa sal tu Hornbill Festival bi mana nai. Utu sal tu state sorkar pra Hornbill Festival tu manabole faisla luishe. Hornbill TV pra utu opor manu khan laga bhabna hudishe ki festival ek sal gap loi kena manabole thaka tu tai khan laga bhabna ki ase. Manu bishi tu festival thakibole manzur ase. Hoile bi kunba tu koishe etia bi COVID-19 bimar tu khotom hua nai, utu nimte nathakia hi bhal ase koishe. Aibi manu khan laga ki bhabna ase aru bishi janibo nimte ami khan laga report logote ground report ekta sabo. To sir, this year to, last year to loa nai Hornbill Festival to, this year to COVID thakile bi ja Nagaland te olop ena cases komti hua dikha karne loa ase. To apni khan bi chawole ase na, nohole excited ase na this year to festival loa to? Ami Inzauna village, Zeliang tribe ase. To ama khan 2017 aro 2018 te ama khan continue jai ase. Aro etu sal, ja sal COVID-19 pra bon hua pra ama khan apply kurise para nai. Lebi etu sal tu chance aro khulise kole aro ama khan ke dibi koina, district laga officer ke ama khan apply kurise. Ata chance paile tai khan dibo koina koise. Festival tu ama khan Naga khan nimte ekdom important ase. Khulile he bhal ase. Well, I'm a little apprehensive about the government's proposal to host Hornbill Festival in such a time as this when the pandemic is going on. No? I'm apprehensive because, you know, there will be tourist inflows, not just from within the state, but from outside the state as well as from, you know, outside India also. Kura tu bishi bhal, sob tribe tribe mili kena kiba kura tu bhal, ami khan bi jai kena sabo enika bhabi ase. Excited to ase, eni like ketia ami khan, joa sal to lido thakibo para nai, to etu sal thaka to excited ase, aro eni manu khan tourist khan bi eman excited ase ola ahibole na, to eni khushi ase etu Hornbill thakibole to. Visit to ekdom kuribole mon, time pra ahishe hoile to visit kuribo. Obviously, after inia pandemic khan howa piche te to bishi deri hoise na, inia events khan dangor dangor loa nai na, to iman deri piche te inia dangor dangor events ahi ase, to obviously excited na, inia mohan bi inia events hi rukhi thakishe na, inia events aha to bishi khushi ase. Yeah, so I was saying that, I mean, situation has to return to normalcy at some point, right? So, I mean, if proper security protocols, COVID protocols have been taken, proper precautions are being taken, then I think it's fine to have to, I mean, for Hornbill Festival to happen. Ene moi nijor la hisab te to, moi karne to ene loa to bishi bhal ase. Moi nijor bi ene two, three projects korise moi Hornbill te. International Music Festival khan laga, aro mohan tate artist khan gallery khan khuli kena mohan bishi kam korise. Itu moi personally moi karne to moi bishi dangor experience thakise itu na. Ene itu nishina dusra manu khan bi eneka lab pai thakibo. Mohan etia yate huni paise aro dikhi paise itu public khan la bhabna itu this year Hornbill Festival lobole la. Last year to itu COVID bimar bishi ena thakia karne last year to lobo para nai hoile this year to mohan Nagaland government ba itu Hornbill Festival to lobo koina ena notice di dishe. To manu khan bishi ena excited thakia aro jabole karne participate kuribole la ena mohan dikhi pa ase. Aro itu Hornbill Festival la ekta bhal jis manu bishi ena khushi pa tu itu mohan la culture tradition khan showcase kuri ase alag manu khan lo te. Aro ekta jis to itu young entrepreneurs khan aro local entrepreneurs aro ena various artist khan ke ekta platform dia la ase itu Hornbill Festival te tu manu bishi ena yate bhal response dina dikhi pa ase. At the same time aro ekta tai la advantage to itu mohan state ke ekta revenue boost kora la ase Hornbill Festival te tu manu bishi bhag la yate positive response paise mohan. Moi ase reporter Sungmo with camera person Johnson for Hornbill TV Dimapur. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Azadi Ka Amrit Mahotsav laga naam pra Kiphire District Legal Service Authority pra Ages District Level Drawing and Slogan Competition classes 8 pra 12 tak khan karne conduct kurishe. DLSA Kiphire Secretary Phuleto Geptho pra koishe etu program organize kura tu Pan India flagship program laga naam pra ase. Competition laga topics khan tu child rights, free legal aid, Beti Bachao, Beti Padhao Yojana, right to education aro mid day meal thakishe. Participants khan tu 505 LLC school units represent kuri kena contest kurishe. We are having a pan-India flagship program of Azadi Ka Amrut Mahotsav. And now we're in GAP School, Kiphire, to conduct a drawing competition and sloganeering competition. Students from six schools, and this is the last school we are visiting for the program in The Lighthouse Nectar Nagaland Education Project pra aji Peren Town laga town hall te community awareness aro sensitization program tu organize kurishe. Principal Director School Education aro Nagaland Education Project laga Project Director pra program grace kurishe. Government of India para World Bank ke fine lagabo lagibo. So it's a tripartite monitoring activities going on every 3 months, monitoring meeting. B Gamond bosti te firing incident hua laga connection te tinjon manu dhurishe, tai khan innocent ase koi kena claim kura te Imphal West District SP Ibomcha Sarangthem pra clarification dishe aro tai khan tinjon laga khilaf concrete evidence tu police logot thaki ase koina janai dishe. Manipur State te Ningol Chakouba aru Diwali festival khan mana homoi eku unwanted jamla khan nahobo nimte district alag alag te drives thakishe. Utu te Imphal West District Police Team pra dice game laga 600 sets tu dhurishe. Utu game laga naam tu Lagao koi kena ase. Kintu bishi addictive gambling game ase koina jani pai. In a view of celebrating Diwali and Ningol Chakouba without any hiccups, without any law and order problem, and a peaceful Ningol Chakouba and Diwali, Imphal West District Police have conducted drives against Lagao, drive against illegal use of modified silencer pipes, etc. And in that, just before that we announced prizes for best seizures of Lagao dices, etc. And in that, just after the end of this Ningol Chakouba and Diwali, and today we have conducted the Manipur laga BJP leader Sambit Patra pra janai dishe ki PM Modi pra North East state khan karne bishi kam kura karne etu laga manu aru politicians khan sorkar pra bishi impress aru influence hoishe koishe. Utu karne Manipur laga duita MLA Rajkumar Imo Singh aru Yamthong Haokip tu BJP party te join kurishe koishe. The kind of work our Prime Minister has done for Northeast, everyone in Northeast, not only the people of Northeast, the politicians of Northeast are also impressed and influenced. And that's the reason as to why two very eminent politicians of Manipur are joining Bharatiya Janata Party today. As far as RK Imo Singh is concerned, let me introduce Mr. Rajkumar Imo Singh ji to you. He is a two-time MLA. He had won in 2012 and he had also won in 2017 as a Congress MLA. Prime Minister Narendra Modi pra aji Monday din te Sant Dnyaneshwar Maharaj Palkhi Marg aro Sant Tukaram Maharaj Palkhi Marg laga K section laga four laning te foundation stone lay kuri dishe video conferencing pra. Official release hisab te Palkhi karne dedicated walkways etu national highways side khan te banabo, kintu devotees khan nimte hassle free aro safe passage dibole karne ase. Pandharpur की इस महायोग भूमि में विट्ठल भगवान साक्षात आनंद स्वरूप है, इसलिए पंढरपुर तो आनंद का ही प्रत्यक्ष स्वरूप है। और आज तो इसमें सेवा का आनंद भी साथ में जुड़ रहा है। मला अतिशय आनंद होतो आहे की संत ज्ञानोबा माऊली आणि संत तुकोबारांच्या पालखी मार्गाचे आज उद्घाटन होत आहे। वारकऱ्यांना अधिक सुविधा तर मिळणारच आहेत, पण आपण जसे म्हणतो की रस्ते ही विकासाचे द्वार असते. West Bengal sorkar te Finance aro Panchayat Department se full time ministers nathaki kena thaka koi kena Chief Minister Mamata Banerjee pra joldi cabinet reshuffle kuribo nishina ase. Khobor pai hisab te aha hafta te nutun chehra kunba induct kuribo nishina ase. Last 11 saal te Trinamool Congress rule te Banerjee pra Finance and Panchayat aro Rural Development Department se eku changes kura nai. Panchayat Minister Subrata Mukherjee achanak pra muri ja aro Finance Minister Amit Mitra pra tai laga health ground pra minister aro MLA kuribo napari ja piche te Banerjee ke cabinet reshuffle kuribole ulaishe. Sources pra koa hisab te Mitra tu Finance Department te advisor kuri thakibole aro full time minister laga status aro power enjoy kuri thakibo nishina ase. Sources pra hint dia nishina to CM to tai nijor finance portfolio duri thakibo aro tai laga sobse trusted wala Chandrima Bhattacharya ke Finance Department te MoS rank dibo nishina ase. All India Majlis Ittehadul Muslimeen Chief Asaduddin Owaisi pra aji Monday din te China India ties te full parliamentary debate matishe aru centre led sorkar ke polarizing aru Indian khan ke bhag kuri dia karne allege kuri kena slam kurishe. रहा है, उनकी रिपोर्ट है कि चीन यहाँ पर ऐसा कर रहा है। तो हमारा बोलना ये है कि क्योंकि मोदी सरकार इस पर कुछ नहीं बोल रही है और ये इनकी डेलिबरेट खामोशी है, जिसको अंग्रेजी और डिनायल है, तो हम ये इस बात का डिमांड करते हैं कि अब जब लोकसभा का विंटर सेशन होगा, इसमें एक पूरी डिबेट होनी चाहिए। चीन की फौज जो भारत की टेरिटरी में बैठी हुई है, और दूसरी बात यह है कि all party delegation को सरकार उन मुकामात पर लेकर जाए जहां पर चीन की Delhi laga kunba jaga te itia bi air quality tu severe category te ase koina System of Air Quality and Weather Forecasting and Research pra Monday din te janai dishe. SAFAR laga analysis hisab te national capital te aji phujor air quality index laga overall tu 432 te thakia report kurishe. Sorkar agencies laga hisab te AQI 0 to 50 tu good koina consider kure, 51 pra 100 tu satisfactory, 101 pra 200 moderate, 201 pra 300 tu poor, aru 301 pra 400 tu very poor, aru 401 pra 500 tu severe nohoile hazardous koina mark kure. Delhi tu Sunday phujor te AQI 436 severe category te thakia mark kurishe. AQI tu improve hua forecast hua huishe, hoile bi aha din te very poor pra severe category te thakibo koina jani paishe. Etia laga round up news karne imane, aru sai thakbi Hornbill TV.